Dyma fwy o ffeils cwpan y byd CIC. Rhif 5, Brasil yn ennill cornel a Rivaldo'n cymryd ei amser. No. Ac weithio un o chwaraewyr Twrci. Cyfargych gornel, Tidwan! Ath Rivaldo lawr yn ddramatig yn esgus bod mewn poen. Oref Tidwan! Cyn rhoi gwen slei wrth i'r ref ddanfon chwaraewr Twrci o'r cae. Rhif 4, cic cosb i dîm Brasil yn erbyn Zaire. Ond, wrth iddyn nhw baratoi i gymryd y gic, rhedodd Mwepu Ilunga o Zaire at y bêl a'i gicio i ffwrdd. A chael cerdyn melyn fel cosb. Dim o hyn ar ynghau chwarae. Sbwriel Pêl-Droed yn rybys anyway. Rhif 3, roedd kit Cameroon nôl yn 2002 yn unigryw. Mi oedden nhw eisiau gwisgo vest. Pawb yn iawn. Ond doedd swyddogion y gystadleuaeth ddim yn hapus ac yn mynnu bod Cameroon yn rhoi llewis ar bob pris. Chi angen llewis? Haha. Chwarae teg? Ie. Rhif 2, 56 eiliad. Dyna'r amser cyflym nghob yn y byd i chwaraewr dderbyn cerdyn coch, sy'n hollol wir. Jose Batista o Uruguay gafodd ei gosbi am dacl gwael ar Gordon Strachan o'r Alban. Rhif 1, Ffrainc, pencampwyr y byd a'r criwiau camerâu isio shot o'r tîm yn codi'r gwpan yn fyw ar y teledu. Ond daeth dyn mewn siwt a sefyll o flaen y camera, a'r dyn camera drian yn colli'r shot holl bwysig. Beth?